Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase aru notun video ekta te welcome back kuri ase. Aji laga video apuni khan thumbnail te bi dikhi ase. Etu nishina bishi mon dukh laga video ekta ase. Etu ki ase koile apuni khan dikhi na thakibo. Facebook te ami khan Naga manu khan ase, picnic te jai kena bridge laga opor te bhat khai ase, hoilebi bhat laga opor te theng para chepai kena berai jai na video bana khan ami khan dikhi ase. Moi bi etu dikhi kena mon dukh bishi lagi ase. Poila bi enika laga video ekta alag manu khan laga dikhishe, hoilebi moi bi, "Eku nohoi, understanding ene buji jabo bola, na jana karne ase bola," bhabna kuri ase. Aru bi kali 1-2 days ago te aru etu ekta aru ahi ase. To etu sai kena apuni khan bi khushi toh pa nai koina moi bhabna kuri ase. Hoilebi eku nohoi, na buja karne hobo pare. Etu para moi etu kobole mon jai ase. Kha lua takhan khai kena ending laga time bi hobo pare. Hoilebi 1 Corinthians chapter 10 verse 31 te koishe, "Apuni khan ki khai ase, ki kuri ase, etu sob toh Isor laga naam mahima kuribo," koishe. Kile koile etu prithibi te ami khan para pari kena ola la ekta bi nai. Isor para ami khan ke kha lua na dishe koile ami khan bishi dukh pabole ase. Aru bishi manu para kha lua ke respect na kuria thakishe koile bi, ekbar Dimapur te ahi kena nohoile alag jaga te jai kena railway station te ekbar jai kena sabi. Din rati khumabole jaga nai, khabole jaga nai. Pani ek cup bi khabole na pari kena boha manu bishi ase. Ami khan hodai din tate berai thake, dikhi thake, bishi morom lage na, etu nishina. Enika khan bishi ase etu para. Moi aji yate kobole mon thaka toh, bhat toh koile Isor para dia la ase de. Israel manu khan Egypt para olai ja time te takhan bhat napai kena enika bishi dukh thake. Etu time te takhan Isor ke mangia time te Isor para alag alag rasta takhan ke bless kurina khula laga ase. Bhuk lagia karne complain enika laga thakia laga time ekta ase. Etu para bhat etu sob toh koile Isor para moikhan ke bless kura laga ase aru Isor para moikhan ke dia laga ase. Etu para nabuja karne hobo pare, Isor bi maaf kuri dibo, hoilebi aha laga din te enika nakurile bishi bhal ase. Kile koile forefathers khan ami khan etu bhat ekta pabo karne kiman bi dukh kurina moikhan ke palishe aru kiman bi takhan berai kena bhat toh koile takhan enika chawal bisaribo nimite, kochu bisaribo karne takhan iman dukh para berai ase. Even moi laga baba tak laga kahani bi ami huni thake, takhan dusra jaga te jai kena kochu bisaribole, bhat toh chari kena kochu bisaribole jai kile, nichu laga jaga te bhat bhal nohoa karne, chawal bhal nohoa karne, ena hoina moikhan enika pali kena dangor kura laga ase koina takhan koi kena ahe. Etu para bhat khan hobi, ki kha lua sabji khan hobi, bachishe koile gahori ke dibi, nohoile kuta ke dibi, ena kurina bhal para kiba kuribi. Napelabi, kile koile bhat toh koile Isor para bless kura ase. Etia bishi manu ek din laga bhat khabole napai kena kandi kena thaka manu khan ase. To aji apuni moi bhat laga opor te khushi para thakia time te etu khai kena Isor laga naam mahima kobo lage aru Isor ke khushi dibo lage. Apuni moi thun ase, apuni moi logote poisa bishi ase, apuni moi logote kha lua bishi ase koina waste kuribo, enika kuribo koa nai. Future te aha laga generation te moikhan dukh pai jabo kile koile Isor laga kotha namania aru Isor laga blessing te moikhan enjoy nakuria, Isor laga blessing ami khan olta te cholaishe koile toh etu toh moikhan ke curse hoi jabo de. Etu para najani kena kuri kena thakibo pare, hoilebi aha laga din te enika nakurile bishi bhal ase koina etu awareness kuri di ase. Kha lua ke respect kuribo, Isor para moikhan ke dia laga ase. Isor para etu sob bon kurile ami khan pani ek tukra bi ami khan khabole bi naparibo, bisarile bi napabo de. Etu para Isor para moikhan ke morom kura karne kha lua ami khan Nagaland te bi bishi alag alag blessing Isor para rasta khuli ase. Etu khan loina Isor la naam mahima kuribo aru picnic te ja khan hobi, youth khan hobi, kun kun hobi jaishe koile, bachishe koile, kun gahori ase etu khan logote bhal para jama kurina di dibi, nohoile kuta khan ke di dibi, nohoile murgi khan ke di dibi, bachi kena napelabi, pani te hoile bi, nodi te hoile, jungle te hoile napelabi, jama kuribi, gahori ke dibi, eku nohoi, gahori ke dia toh loss nohoi de ami khan. Aru kha time te hoile bi group laga poisa ase, nohoile church khan para dia ase koina kha lua bi khushi khushi na khabi, mangso ki nichu kiman khabole ase, para tak olop lobi, khai kena khotom hoile aru bi lobi, hoile bi kunba toh hoile thali khan porta olai kena phelai de, etu toh hoile blessing, etu toh khushi napai de, Isor bi khushi napai, manu bi khushi napai, kile manu khan etu apni khan aru moi ke khilabo karne church manu khan pusna olai kena kam kore, nohoile organization khan tan pusna olai kena mehenet kurina kut kut te para takhan bisari kena enika khilai kena dukh pai na moikhan ke khilai de. To party sarty enika khila time te wedding te ja laga hobi, kut kut te ja laga hobi, etu time te moikhan hoshiar kuri kena nichu kiman pare khabo, parishe koile 10 bar bi loi kena khabi, eku problems nai na, tate eku biya nohoi hoile bi Ek bar te phorta lobo aro kha bi nakhabo, mangso bi dustbin te phorta, bishi wedding khan te beraile eneka dikhi thake. Moi etu khan sai na khushi napai. Etu para nichu kiman pare etu lobo pare ase koile bar bar loi kena khabi, eku nohoi na, hoile bi naphelabi, moi eneka kobole mon ase. Isor para bless kura laga ase de. Bishi forefathers khan etu khan bhat napai na kandi kena thaka laga time ekta thakise, moikhan Naga manu khan bi. Hoile bi etia Isor para moikhan ke rasta khuli dia para ase. Etu karne 1 Corinthians 10:31 te koa nishina, ami khan ki kore, Isor la naam mahima kuribo, Isor khushi pabole dibo, aru moikhan sob bi ekjun ekjun laga kam, ekjun ekjun laga kotha huni kena correction aru etu bana laga ekta hobo de koina. Moi ki logole etu Facebook te moi video etu milai kena duita video dikhi ase. Etu nimite moi eneka share kurila ase. Nabuja karne kuri thakibo, etu khan karne Isor bi maaf kuri dibo, nakuri na galti kurise, aru next time aha din eneka nakuribo karne etu koi di ase, aru eneka aru nolabo karne morom para etu video khan share kuri dibo na etu koi di ase. So thank you and God bless you. See you in the next video. So bye bye.